올라서 딱 동화 이제 잘람 기네 신신난게 때문에 긴둥이 돼 숨바다 숨만 나봐라 Więc 저는 najpierw 그래도 chciałbym 할머니에게 통화서 pozdrowić 올라야 wszystkich mnichów i mniszki, 통화 em, e, 중간상에 e, 숨비스라기 mnichów i mniszki z klasztorów, którzy słuchają i 다 wszystkich 되게 innych, 지지 wszystkie inne osoby, które 아주 słuchają tych nauk przez internet na 라마노지베다 całym świecie. 지지에지마 타마 차리 요래 Dzisiaj 난다는 mamy ostatni 팅망노지베 다고라 dzień 아주 nauk 팅게세 wiosennych 용수 줘야다 님바 dotyczący 차리 요래 50 strafogóru. 진행 주산다 Dzisiaj zakończymy 내려야 omawianie tego 아주 tekstu. 막삽제도 쉬비는 봐 보다 그도 디콜 토도 요래잖아 Więc najpierw wróćmy do 다들 한제 do 아마도 tej struktury 숨비베티 tekstu, żeby 사제 zobaczyć, gdzie 제비나 jesteśmy. 대토 요르바카사디 To jest struktura tekstu 다시바니 przygotowana 니어르바사 przez pana Tsongkhapę. 니바 셰바니 니어르바사 야 강강 시불로 먹어서봐 다이네 셰바니 니어르바사더라 튼제나무 숨예비체 안에 라마데미스 디즈셰베 셰네 뉴론도 시달 샤와사 튼제 숨예비체 Więc tutaj jest 다 jakby, 튼제 당바데라 mamy jakby dodatkowe punkty 안에 dotyczące tego, 디즈주제바다 jak 디기 służyć guru. 디세셰바 안다는 디즈기 된도와 체제 튼제 숨고고네 송나이브레 다 디나네 디즈지르 덴바텔라야 안에 양 튼제 넘버 2 ungwe Jakby ge tenpa tutaj chechung mamy, jakby sa przeszliśmy przez yore tangwe ge przez tenzi wszystkie lo dodatkowe jakby ta punkty dotyczące tego, khasang ma jak ye tu tu służyć che ba guru, ta nyuwa właśnie chechung ge tenzi le ya jak ba praktykować instrukcje guru, jak ta się chechung ge zachowywać, tenzi jak ba okazywać chebe ge szacunek chi de ta guru ba i tak dalej. chibi na Teraz doszliśmy do takich dodatkowych punktów chenpa i jeme jesteśmy chu przy ba ta strofie an kun je la de be 44. pun Z gi rang jue uważnością len de ba pozbawioną ga yu hin su gapiostwa dong i ba kha ba oddaniem sa w swoim zachowaniu. Kiedy bracia i siostry dopuszczają się wykroczeń, powinni z miłością hamować się nawzajem. ta chenpa jeme sa de ge 당보 Więc 들어가다 tutaj chodzi o 통하나 to, żeby nie zapominać. 이해하다 Gapiostwo to 리자 jest jakby 겐지 to 니시베레 niezapominanie o swoich 아무시다 ślubowaniach. Tutaj mamy 제바니가 rozbicie tych 제바니가 사디 제바 słówek 망년바 시바 sanskryt ঙ외기 냠수 tybetański, 용어서바 chiński, ঙ아기 angielski. 냠수 용어버 담제 아니 마제바 Czyli, 예데버텔다 czyli 챵바 제바 미아바스 Czyli 나바다 chodzi o 챵바 to, że to gapiostwo to jest 챵바 to, 제메 챵바이 żebyśmy coś, czego się nauczyliśmy wcześniej, 아니 żeby tego 랑노 nie zapominać, 주주사네 랑기 꾸주 żeby, 주주사네 żeby z 아니 uważnością cały czas o tym 다디 pamiętać. 샤르베기 공바 채비나 아니 랑기 꾸주 사데 아니 듀얼 전신 배바 아사데 Chodzi o nasze 듀얼 zachowanie, 사데 그라 지당하나 czyli 주시 i w naszym zachowaniu staramy się utrzymywać określone zasady, określone ślubowania. Tak? Nasze na przykład indywidualne ślubowania indywidualnego wyzwolenia. Ale też ślubowania bodhisattwy, czy ślubowania samaya. Chodzi tutaj o wszystkie ślubowania. Więc ktoś, kto stara się utrzymywać te wszystkie ślubowania, powinien być bardzo uważny i żeby o nich nie zapominać, żeby ich nie łamać. Teraz dalej kolejne linijki mówią, żeby zapobiegać, hamować się, że bracia i siostry w darmie, czyli to są osoby, które mają wspólnego guru, tak? Czyli są to osoby, z którymi przyjmowaliśmy te same nauki, z którymi przyjmowaliśmy te same abiszoki, są to nasi przyjaciele w darmie. Czyli ci Vajra bracia i siostry, Vajra rodzeństwo, można ich tak nazwać.
Czyli zdarza się, że nasi bracia i siostry albo my sami czasami łamiemy swoje ślubowania, wykraczamy poza linię, tak? Wtedy powinni hamować siebie nawzajem z miłością. Nawzajem, czyli chodzi o to, że jedni drugich powinni zatrzymywać, powinni, żeby nie doszło do takiego złamania ślubowań. Czyli powinniśmy się nawzajem sobie przypominać o tych ślubowaniach. Jeżeli jesteśmy przyjaciółmi w Dharmie i widzimy, że ktoś z nas przekracza, jakby łamie ślubowania Samaja, to również powinniśmy im o tych ślubowaniach przypominać. Powinniśmy to robić z miłością, to znaczy, czyli co to znaczy z miłością? Chodzi o to, żeby używać łagodnych słów, żeby robić to w sposób taki bardzo delikatny, łagodny. W sanskrycie mówi się prtiya. Znaczy, chodzi o to, że dbamy o siebie nawzajem, że troszczymy się o siebie nawzajem, bracia i siostry w Dharmie. Więc ludzie, którzy się o siebie nawzajem troszczą, mówią do siebie w miły, w łagodny sposób. Jeżeli mamy mówić bardziej, jeżeli zaczniemy mówić, czasami oczywiście trzeba użyć takich ostrzejszych słów, czyli skarcić ich trochę, ale nadal należy robić, ale nadal to musi być jakby poważny powód ku temu, że naprawdę chcemy zatrzymać ich w ich zachowaniu, bo widzimy, że robią jakiś błąd. Chcemy powstrzymać ich od zrobienia tego błędu i wtedy czasami trzeba użyć troszkę takiego gwałtowniejszego tonu, głosu. Ale tak czy inaczej, bracia i siostry w Dharmie, troszcząc się o siebie nawzajem, powinni tak o siebie dbać. Lama Tsongkhapa w swoim komentarzu interpretuje to wszystko w podobny sposób. Ale przypomina, że zanim zaczniemy pouczać innych, powinniśmy najpierw sami przestrzegać tych wszystkich zasad. Czyli najpierw ta uważność powinna być kierowana na nas samych, na nasze własne zachowanie. I sprawdzać, czy my sami przypadkiem nie przekraczamy jakiejś linii, czy nie robimy jakichś błędów, czy nie łamiemy jakichś ślubowań. Że tą uważność powinniśmy najpierw stosować wobec siebie, natomiast wobec innych jak najbardziej, ale z miłością, z łagodnością, napominać siebie nawzajem, przypominać sobie o swoich ślubowaniach. Więc o czym to mówi? Kiedy służymy guru, kiedy pracujemy dla guru, wówczas musimy pamiętać, jak postrzegać swoich przyjaciół w Dharmie, jak postrzegać swoich tych Vajra braci i siostry. Mikio Dorje napisał taki tekst 100 krótkich instrukcji, w których powiedział mniej więcej tak. Wyświęceni, czy mnisi i mniszki, nie mają wielkiej potrzeby utrzymywania relacji z przyjaciółmi z czasów świeckich,
ponieważ opuścili dom, więc nie myślą już o nim. Tak więc krewnymi, prawdziwymi, nowymi krewnymi mnichów i mniszek są osoby posiadające tego samego rdzennego guru, czy też należących do tej samej linii prawdziwej dharmy. Te osoby są sojusznikami, którzy pomagają zwiększyć korzenie zasługi. Ponadto otrzymali razem Abhiszeki i uważani są za rodzeństwo Vajry. Kiedy widzisz takich krewnych, powinieneś czuć większą radość i zachwyt niż wobec innych, gdyż przywodzą nabyć chwalebnego wspólnego guru i cudowną linię dharmy. Więc mowa tutaj jest o mnichach i mniszkach, którzy opuścili swój dom i w zasadzie odnaleźli nową rodzinę, co teraz żyją w nowej rodzinie, tak? W tej termicznej Vajra rodzinie, wśród Vajra braci i siostry. Co szczególnie dotyczy to osób, którzy mają tego samego rdzennego guru, którzy należą do tej samej tradycji dharmy. Wówczas wszyscy ci członkowie tej społeczności, tej wspólnoty są naszą nową rodziną, naszymi nowymi braćmi i siostrami. I oczywiście musimy nawiązać z nimi jakąś relację, tak? Bo są naszymi przyjaciółmi w dharmę. Gdyż te osoby potrafią wzmocnić naszą zasługę, jakby wzmocnić nasze dobre właściwości, mogą pomóc nam nie popełniać błędów, mogą pomóc nam wzmacniać nasze dobre właściwości i tak dalej. Szczególnie kiedy otrzymaliśmy razem jakąś abhiszekę, to stajemy się takimi właśnie braćmi i siostrami w Vajry. Powinniśmy troszczyć się wtedy o siebie nawzajem. Jednak czasami, nawet w tej społeczności przyjaciół w dharmie, braci i sióstr Vajry, Vajra braci i sióstr, pojawiają się, oczywiście nadal jesteśmy zwyczajnymi ludźmi, więc pojawiają się emocje, pojawiają się jakieś plotki, pojawiają się jakieś układy. Czyli zaczynamy wprowadzać do tych relacji 8 tak zwanych światowych dharm, czy 8 samsarycznych dharm. Zaczynamy plotkować o sobie nawzajem, zaczynamy krytykować się nawzajem, i zaczyna się tego rodzaju jakieś takie wewnętrzna polityka, układy. Musimy bardzo szybko zauważyć, że to jest kompletnie bez sensu, że to jest bardzo niedobre dla nas i odciąć się od tego. Milarepa na przykład powiedział, kiedy dwóch przyjaciół w dharmie się spotyka, to nagle pojawiają się plotki. Kiedy troje się z nich spotyka, to zaczyna się pojawiać przywiązanie i awersja. Zawsze jest tak, że jedno z nich zaczyna rozmawiać o tym, drugie zaczyna mówić o tamtym. Kiedy troje się przyjaciół pojawia, to jesteśmy bliżej jednego albo dalej od drugiego i wtedy pojawia się właśnie przywiązanie i awersja i cały czas jakby wchodzimy z powrotem w te układy i w tak zwanych 8 światowych samsarycznych dharm. Jeżeli tak się dzieje, to powinniśmy walczyć z tym, powinniśmy odciąć tego rodzaju rzeczy. Kiedy służymy guru, kiedy uczniowie mają tego samego guru, to oczywiście w naturalny sposób tworzymy związki z pozostałymi osobami, które mają tego samego guru, ale musimy uważać wtedy właśnie na tego rodzaju sytuacje. Można o tym bardzo dużo mówić, ale dzisiaj nie ma już na to czasu, więc przechodzimy do kolejnej strofy. To jest strofa 45, która mówi o wyjątkach. Pracując dla guru, jeśli za sprawą choroby musisz zrobić coś zakazanego,
bez pozwolenia, ale z pokłonem. Utrzymując prawość umysłu, nie popełniasz błędu. Tutaj jest jakby rozbicie wszystkich słówek tej strofy. 라메기다 가르쇼에 제스 나와 다 들려야 Tutaj 디스와 mowa jest bez 야 pozwolenia. Co 라메 to jest to 자와 pozwolenia? To jest 카시아야 고 pozwolenie to jest 가르쇼지 jakby 챔비도 bezpośrednia jakby 자기 instrukcja 양쪽 wydana 양쪽 przez guru, 제베이냐 tak? 야 Czyli 녀바메 든제기 야 na 그거 przykład 든제 무레 powiedziano nam, że mamy coś 제가데 슬라미나 robić albo robić w 베나 określony 라마노 숨도 sposób, albo 죽여 czegoś nie 비네야 robić w 다 라마 określony sposób. 티기다지 Natomiast my 자와다 jesteśmy 자와 chorzy i 문제가 nie 망고지 jesteśmy w stanie tego 답변은 라마 wypełnić, tego zalecenia wypełnić, 지비슈가 알아듣는데 니즈 bo 마우디베 choroba nam na to nie 그냥 pozwala. 다 Tak? 소소라야 Czyli tutaj 나다로 mowa 문제다 jest o 내 takiej 셰베 właśnie 쳐도야 wyjątkowej 야 sytuacji, która 지글라마야 jest takim 지비슈가 알아듣는데 wyjątkiem, 요정도 이내 요바디 usprawiedliwieniem, które usprawiedliwia nasze 지다 niewypełnianie tych 체 wszystkich 녀바 zaleceń 민교 윤세 opisanych 가라 wcześniej 스타르기나 w tym 다른 tekście. 지송이 말해 다 Czyli na przykład 군센 robimy coś, co 댐데라서 tutaj zostało 지송하라 zakazane, 기베 albo 사마다 odwrotnie, 디다지 치과야 albo robimy, nie robimy czegoś, 기슨 co 댐딩 było, 유사 co było polecone. gade Jeżeli narola nasz gisin umysł lami jest tuwa mesa czysty, chendwa tada ko jeżeli chik w to naszym umyśle tanda jest mata digi prawość tanda arde i robimy to gisin z giba szacunkiem, z pokłonem, z pokorą, mimo wszystko, to gibo nie mingyus popełniamy żadnego błędu, nie am popełniamy, tuwa mingyus agi nie sowa naruszamy swoich samaja. kare sana ko nyeba mingyu gyunsen kare sana gewar kyuwe sem gewar Dlaczego wtedy nie ma, yinsa nie ma tuwa tych yomares naruszeń samaja? di gyunsen Dlaczego? kare tuwa sana Dlaczego? Dlatego, że w sem ryuma umyśle tawar da chi utrzymujemy chi prawość, lame gi mamy ma czysty umysł, mamy czyste intencje, ale czegoś nie możemy po prostu Chekishuwa sema wykonać semda rinpo fizycznie. chekse Nasze ki ciało nam na sosui to nie semda rinpo pozwala. sanan rando yanji tela chowa meba ta tiji che tugu yebe ina chebe meba ta Nie chebe cieszymy yinba się z tego, że na przykład nie sosui możemy gi wstać z łóżka, kiedy sugu gi guru wchodzi, tak? ma Jest choba nam przykro z taji tego gunze powodu. gi mandang me yindu sane Po ani prostu tela nasze tugu ciało ye nie jest w stanie ma tego cheba ta ma zrobić, to a dagi e, che e, tu gyan ani che ma cheba tindi chego yomares to nie jest coś, że lekceważymy naszego guru i nie wstaniemy specjalnie, tindi di gyunzen sene żeby mu sosui pokazać, że tang nam nie tong da zależy, chi tylko po lama prostu la lobul chcielibyśmy bata wstać, ale nie możemy 마제바 wstać z łóżka, po 딘제가 와라 prostu. 미인바 다지 소수 Więc nie jest to, nie jest 주의세 마트 모바로 딘제기 jakiś 주의세 마트 intencjonalny 딘제기나 brak wiary albo 이거야 brak 소수기 szacunku. 다지 Tylko po 쌤 prostu 개발사도 jesteśmy 마비기 chorzy 쪼투 내비 인도다 아다 i 딘제기 딘제 nasz 딜레야야지 umysł chce 짱와라 jakby 째나 녀바 민규스 okazywać 민규스 szacunek, ale 비나 nasze 사세 ciało 라마 제수가 라메 nie 다마 może, 딘데기 jest 로고야 제요마레스 ograniczone. 이나야야 덴드기 야 니즈 미세르 디 총베 가돌이야 Ogólnie 아니 musimy robić 야 wszystko, co guru nam zaleci lub co 마제는 powinniśmy robić, 교양이 wszystko, 말했어. okazywać mu 근데 szacunek i tak 제사도가 dalej, ale 춘주기 są 잡아 właśnie tego rodzaju 세미나 아니 wyjątkowe sytuacje, 텔레야 które nam na to nie 아니 pozwalają i utrzymując 개발이야 예매지 czystość umysłu nie 땡기 디 popełniamy wtedy 가레사나 błędu. 베나 직 라마라 녀바다 라마라 메바다 라마 투 쭈버 Tsongkhapa w swym 개발더리 komentarzu mówi, że nie łamiemy 딜레비나 tutaj, nie 디 łamiemy tutaj 겐 가르치기 Samaja, gdyż 세비네 디 라마 nie, 메바지 차리요 nie, nie urągamy swojemu guru, nie krytykujemy 야 go, 개머이바지 nie 메제 농가 원조 złościmy go przecież 당사로서 w tej 제바 sytuacji. 짱베기 카셰지 야 rani Czyli po prostu jesteśmy chorzy i nie możemy jakby wykonywać tych wszystkich zaleceń opisanych wcześniej, które mówią, że na przykład nie siedź na łóżku, kiedy guru stoi, nie idź przed nim, kiedy on idzie i tak dalej, i tak dalej. 라마레 니주시야 라마레야 베지 메라탄 알아보 진짜 서로 대소인비나
Powinniśmy pamiętać, że bez względu na to, czy jesteśmy chorzy, czy nie jesteśmy, czy nie jesteśmy chorzy, nie powinniśmy wykonywać tych trzech rzeczy, czyli nie powinniśmy rozgniewać guru, nie powinniśmy go krytykować, nie powinniśmy go upokarzać. To wobec tych rzeczy nie ma jakby usprawiedliwienia. Jack Lotsawa na przykład przetłumaczył tą strawkę trochę inaczej, i mówi o tym, że ktoś, kto chce służyć swojemu guru, ktoś, kto chce okazać szacunek swojego guru, ale jest chory i nie może tego zrobić z powodu tej choroby, to nawet jeżeli nikt nie pozwolił mu siedzieć na łóżku, kiedy guru wstaje, ale on ma nadal czysty umysł, po prostu nie chciałby to zrobić, ale nie może, to jakby nie łamie swoich samaja. Nawet jeżeli nikt wprost mu nie powiedział, możesz siedzieć, tak? On po prostu złożony chorobą nie jest w stanie wstać, to wtedy nie ma w tym błędu. Czy wtedy trzeba prosić o pozwolenie, jeżeli jesteśmy chorzy? Nawet jeżeli nie poprosimy o pozwolenie, ale po prostu na przykład pod wpływem choroby przysiądziemy gdzieś albo nie jesteśmy w stanie wypełnić jakiegoś polecenia guru, to nie ma w tym problemu. Na przykład w innym tłumaczeniu, kiedy czytamy tą strofę w innym tłumaczeniu, to jakby rozumiemy, że to nie dotyczy tylko naszej choroby. Czasami są inne sytuacje, które nie pozwalają nam, mimo że chcielibyśmy, nie pozwalają nam wypełnić jakiegoś polecenia guru i wtedy też nie ma problemu. Czyli na przykład w innym tekście na przykład czytamy, że kiedy jesteśmy chorzy, kiedy tracimy wolność, kiedy chcemy pomóc komuś, kiedy nie mamy wyjścia, musimy nauczyć czegoś kogoś. To są takie sytuacje wyjątkowe, które pozwalają nam właśnie nie wypełnić jakiegoś polecenia, albo nie okazać szacunku, albo i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli utrzymujemy czysty umysł i czyste intencje, to jest w porządku. Na przykład, kiedy tracimy naszą wolność, to nie mamy kontroli nad sobą, tak? Nie decydujemy już o tym, gdzie jesteśmy, co robimy i tak dalej. Ktoś nas uwięził, albo ktoś nas ograniczył, albo ktoś ma nad nami kontrolę i nie mamy innego wyjścia. Albo na przykład musimy zrobić coś dla innej osoby, czyli jakby dla większego celu. Tak, działamy dla większego celu. Mamy pożytek innych na uwadze i ten pożytek będzie naprawdę znaczący, naprawdę ważny. Kiedy na przykład w taki stabilny sposób potrafimy cały czas utrzymywać nasze samadhi, utrzymywać widzenie pustości i dochodzi do sytuacji, gdzie powinniśmy kogoś nauczyć, komuś to pokazać, i to przyniesie temu komuś pożytek, to również jest taka wyjątkowa sytuacja, w której możemy jakby
nie spełnić, nie wypełniać instrukcji guru i tak dalej. Musimy kogoś zainspirować do dharmy, musimy kogoś nawrócić ze złej drogi i tak dalej. Po prostu musimy komuś pomóc. 까고와다 발시에는 예배매바 셰버 차사디 딱 까고와사디기 아 야나지 사고야 사도 진짜기베 유케버징이 나와 터버도 아 다는 신기 야나지 라메기 마 까에 나와 텀다 교랑 디레션은 드그레 사로 진짜기 까에 나와 터버도 Na przykład czasami guru nam jakby potwierdza, że możemy coś takiego zrobić, albo na przykład mamy wizję naszego idama, który nam mówi, że powinniśmy coś takiego zrobić. Tak się też zdarza, tak? Czyli złamać pewne zasady, złamać pewne reguły w jakimś dobrym celu. 발제를 예배매바 셰버 차사디 발제사디는 소고 발제도 좋아. Czasami też pojawia się jakaś przeszkoda, na przykład pojawia się przeszkoda dla naszego życia. Życie jest ważne, powinniśmy żyć jak najdłużej i pojawia się jakieś bardzo wyraźne zagrożenie dla naszego życia, no to też powinniśmy zadbać o swoje życie i się ratować po prostu. Więc to są pewne takie wyjątki, w których jakby możemy nie przestrzegać tych wszystkich zasad tu opisanych. Teraz przechodzimy do kolejnej strofy, która jest, ta strofa 46 jest takim jakby podsumowaniem tego tekstu. Czy trzeba o tym mówić wiele? Rób to, co sprawia radość guru, porzuć wszystko, co wywołuje w nim niezadowolenie, dokładaj starań w obu przypadkach. Czyli gdybyśmy mieli podsumować wszystko to, co tutaj usłyszeliśmy, co przeczytaliśmy w tym tekście, to jakby kwintesencja tego właśnie sprowadza się do tej 46 strofy. Więc tutaj wiele mówi o tym, że nie trzeba tego powtarzać w kółko, tak? Że nie trzeba o tym wiele mówić, czyli nie trzeba tego powtarzać wciąż i wciąż. Czy trzeba o tym wiele mówić? Znaczy, że nie ma po co mówić zbyt wiele. W ten sposób można to też stwierdzić. Rób to, co sprawia radość guru. To jest jasne. 라마 게세 다 가다 가인 바디 자고 그랬어. 바디 게숑그치의 제비나 가다 간사. Czyli powinniśmy robić to, co sprawia przyjemność guru, co sprawia radość guru. 라마 디에네 진도시기 투게버치기 예나야. 디 에네 가인 바디 가다 가인 바디 자고 그랬어. Cokolwiek to jest, cokolwiek guru sobie zażyczy, jakkolwiek sobie tego zażyczy. To są te rzeczy, które powinniśmy robić i powinniśmy to robić z dużym, dokładając wszelkich starań. Powinniśmy również porzucić to, co wywołuje w nim niezadowolenie. Czyli to niezadowolenie to są rzeczy, których guru nie lubi, które nie sprawiają mu radości, wręcz przeciwnie.
Czyli czy popełniliśmy błąd? Możemy się czasami zastanawiać, czy popełniliśmy błąd, czy nie popełniliśmy błędu. Wszystko sprowadza się do tego, że jeżeli to sprawia radość guru, to nie popełniliśmy błędu. Jeżeli wywołuje w nim niezadowolenie, to znaczy, że popełniliśmy błąd. To bardzo proste. Po prostu guru jest naszym jakby sędzią w tym przypadku. Według pana Tsongkhapy, kiedy służymy guru, to nie musimy jakby powtarzać tego wszystkiego i zapamiętywać całego tego tekstu. Wystarczy, że zapamiętamy tą jedną strofkę. Powinniśmy nauczyć się tego, co sprawia przyjemność guru i dokładnie tak robić i nauczyć się tego, co wywołuje w nim niezadowolenie i tego nie robić. To wszystko. Jeżeli zrobiliśmy coś, co mogłoby wywołać w nim niezadowolenie, to powinniśmy to wyznać i obiecać, że nie zrobimy nigdy już nigdy tego nie zrobimy w przyszłości. Teraz to podsumowanie ma jeszcze jedną strofę, to jest strofa 47. Dzierżyciel Vajry sam powiedział: osiągnięcie przybywa wraz z mistrzem, rozumiejąc to całym sobą na wszelkie sposoby, sprawiaj guru wielką radość. Więc w sanskryckim komentarzu w sanskrycie używa się tutaj słowa siddhi. Osiągnięcie to znaczy siddhi, czyli siddhi przybywa wraz z mistrzem, tak? Czyli te wszelkie siddhi, jakie osiągamy, jakby pochodzą od guru. Od niego zależą. O tym zapewniał nas dzierżyciel Vajry, czyli Vajradhara. Więc najzwyczajne i nadzwyczajne siddhi, to czy je osiągniemy, czy się w nas pojawią, czy nie, to wszystko zależy od guru. I sam guru Vajradhara, jakby Buddha Vajradhara to stwierdził. Dlatego rozumiejąc to całym sobą, na wszelkie sposoby sprawia guru wielką radość, czyli wszystkimi swoimi rzeczami. Całym sobą znaczy całym swoim ciałem, mową i umysłem. I na wszelkie sposoby znaczy używając wszelkich możliwych metod, rzeczy, przedmiotów, sposobów itd., itd. Po prostu sprawia mu wielką radość. W sanskryckim komentarzu również dalej mówi się, że ponieważ siddhi płyną od mistrza, powinniśmy robić wszystko, co mu sprawia przyjemność, co mu sprawia radość. I dzięki temu możemy osiągnąć jakby to siddhi. Ktoś, kto chce osiągnąć takie siddhi, musi to bardzo dobrze zrozumieć, musi to dobrze pojąć. Lon Tsongkhapa w swoim komentarzu powtarza dokładnie to samo, że wszystkie siddhi pochodzą od guru. Jeżeli będzie sprawiał radość guru, to osiągniesz te siddhi, jeżeli nie, to ich nie osiągniesz i tak dalej. Więc to przekazał nam w swoich naukach sam Vajradhara, że powinniśmy właśnie w ten sposób i z tego powodu sprawiać radość swojemu mistrzowi.
Mówiliśmy ostatnio bardzo dużo o tym, jak ważne jest służenie guru i znalazłam też różne, również Gampopa w swoich mowach dharmy również często opowiadał o tym. Na przykład ludzie się go pytali, na przykład był taki Geshe Yondak i Gampopa opowiadał o tym, że Geshe Potoła często uczył, że najlepszym sposobem gromadzenia zasługi jest służenie guru. Na przykład Geshe Potoła mówił, nawet jeżeli przed tobą na niebie pojawi się tysiące Buddów i Bodhisattvów, a ty będziesz im składał przeróżne dary, przeróżne służył im w przeróżny sposób, to i tak dużo większą zasługę zdobędziesz, składając dary jednemu porowi skóry z twego guru. Nawet jeżeli oddasz im wszystko, co masz. Oczywiście nie mamy wiele, więc często musimy wyobrażać sobie te dary, więc tak czy inaczej, w porównaniu z tym, złożenie darów jednemu porowi skóry swego guru przynosi dużo więcej zasługi. Więc o tym uczył Geshe Potoła. Podobnie, kiedy Podobnie Gampopa dalej mówił, że ja spytałem o tą samą rzecz mego guru Milarepa. Na co Milarepa odpowiedział Gampopie, że składanie darów jednemu porowi skóry swego guru przynosi więcej zasługi niż składanie darów wszystkim Buddhom trzech czasów. Dalej Gampopa spytał, czy na pewno nie ma innej, większej zasługi? Na co Milarepa odpowiedział, tak, większą zasługę tylko przynosi praktykowanie zgodnie z instrukcjami naszego guru. Czyli od składania darów, od służenia, od składania darów dla guru większą zasługę przynosi tylko jedna rzecz, czyli praktykowanie zgodnie z instrukcjami guru. Czyli po prostu wypełnianie instrukcji guru, praktykowanie zgodnie z tym, czyli po prostu wypełnianie jego instrukcji, wypełnianie jego prośb, czyli wprowadzanie w życie tego, co nam poradził, co nam przekazał i angażowanie w to całego siebie, ciała, mowy i umysłu. O to chodzi. Więc to jest jakby, to przynosi jeszcze większą zasługę i jest to dość zrozumiałe, prawda? Pewien Geshe Kadampy, Ladro Gompo, też wyjaśnił, czym jest ten jeden por w skórze guru, czyli por guru. Więc ten Ladro Gompo pochodził z królewskiej rodziny, dlatego miał takie imię, Ladro Gompo. Nie chodzi o króla, niekoniecznie on był królem albo księciem, po prostu urodził się w królewskiej rodzinie.
Więc to był wielki Geshe Kadampy i on wyjaśnił właśnie, co znaczy ten por guru, te pory guru, co to znaczy. Więc on wyjaśniał to w ten sposób, że to są osoby, które mieszkają z guru, jego orszak, jego koń, a nawet jego dog, a nawet jego pies. Więc te wszystkie rzeczy są również tymi porami guru. Czyli na przykład służenie guru również polega na pomaganiu czy też przynoszeniu pożytku wszystkim tym osobom, na przykład jego rodzinie, jego orszakowi, jego asystentom, jego zwierzętom, takim jak koń czy pies i tak dalej. Inaczej, czym jest ten por w skórze guru? Ciężko sobie wyobrazić nawet wszystkie te pory w skórze. Musielibyśmy spojrzeć pod mikroskopem, jak ten por wygląda. Ale tutaj nie o to chodzi. Ten por w skórze guru to jest jakby taka przenośna analogia mówiąca o wszystkim, co ma choćby najmniejszą więź, jest w jakiś choćby najmniejszy sposób związane z naszym guru. Powinniśmy wszystkim tym rzeczom i istotom pomagać i im również służyć. Na przykład Geshe Tolung, również bardzo znany, na przykład mówił, że ofiarowywanie jedzenia psu jego guru przynosi więcej zasługi niż zapraszanie jakichś nauczycieli i proszenie ich o darmę. Jego guru mieszkał w Lo więc on wysyłał do tego regionu jakby resztki na przykład masła z miseczek po herbacie, żeby to było takie jedzenie ofiarowywane właśnie psu temu guru. Więc on zbierał to wszystko i wysyłał właśnie tam, żeby nakarmić psa swego guru. Nie wiem. Ten Geshe ofiarowywał też bardzo dużo złota swojemu guru i bardzo wiele innych cennych przedmiotów. Więc dla nich jakby składanie darów guru było bardzo ważne i zawsze to podkreślali. Kiedy pomyślimy o tym Geshe Tolungpie, o tym Geshe właśnie, którym teraz mówiliśmy, to nie tylko on mówił o tym, o służeniu guru, ale również jest też taka inna opowieść, przepraszam, jest też taka inna opowieść o Tsampaggyare. Jego nauczycielem był Drupchen Lingrepa, który żył w regionie Napur, więc pewnego dnia Tsampaggyare udał się do tego Napur. I tam poprosił o kluczowe instrukcje od Lingrepy. I praktykował je od razu. Jak otrzymał te instrukcje, bardzo szybko to praktykował i nawet po 7 dniach
I to był w stanie jakby siedzieć tylko w takim zimą w Tybecie, tylko w takim bawełnianej tkaninie, czyli jakby bardzo szybko potrafił wprowadzić w życie te wszystkie instrukcje. Ale później się zachorował, dostał jakieś takie wrzody na ciele. Zrobił coś w rodzaju takiego ołtarzyka. I tam ustawił jakiś jakby taki posąg mały Lingrepy. 최강 미신이 지금 초월 태어난 게보다 삼는 루인 생애로 뒤줄이야 제발 베세 쇼를 뜬 거. Czasami na przykład jego nauczyciel wtedy później chciał wybudować świątynię i mnisi, którzy nie chcieli pracować przy budowie tej świątyni, zaczęli robić różne wymówki i na przykład powiedzieć, że ja pójdę na odosobnienie, albo ja muszę zrobić to czy tamto, i ci, którzy nie chcieli pracować, tylko właśnie robili takie wymówki, musieli zapłacić za to, że nie pracowali przy budowie świątyni. Sampaguerre również miał taki pomysł, że on powinien przepisać, skopiować pewien ważny tekst. I poprosił swojego lamę: ja chciałbym przepisać ten tekst, ten manuskrypt, na co Lingrepa się zgodził i powiedział: oczywiście, jak najbardziej, przepisz go, a później go praktykuj. Ale później Sampaguerre wieczorem się zastanowił nad tym, co powiedział. I oczywiście on zapłacił ten kawałek złota, bo stwierdził, że lepiej jest przepisywać tekst niż pracować na budowie. Ale potem Sampaguerre pomyślał sobie: co ja robię, co ty robisz? Przecież mój guru chce zbudować świątynię, a ty się wymigujesz od budowania tej świątyni. Przecież wiadomo, oczywiste jest, że najbardziej teraz ucieszyłaby go wbudowa tej świątyni, więc wrócił, oddał, jakby powiedział, że on jednak zostanie, że on jednak nie będzie przepisywał tego manuskryptu i że popełni błąd, że on się nigdzie nie wybiera, lepiej zostanę tutaj, pomogę ci w budowie tej świątyni. Na co jego guru powiedział: chyba faktycznie zrozumiałeś, o co chodzi w tej dharmie. I był bardzo zadowolony. Potem okazało się, że po 5 miesiącach ten Sampaguerre, wykonując tą fizyczną pracę przy budowie świątyni, rozwinął bardzo stabilną koncentrację umysłu, bardzo stabilną medytację. A potem bardzo szybko, w jeden dzień był w stanie przepisać cały ten tekst, który wcześniej chciał skopiować. Świątynia została szybko wybudowana. A on właśnie skopiował cały ten długi tekst, żeby zachować różne kluczowe instrukcje, różne instrukcje swojego lamy. Więc o to chodzi. Zamiast mówić: ja potrzebuję instrukcji, ja chcę praktykować to, ja chcę iść na odosobnienie, to powinniśmy się pytać: guru, czego ty potrzebujesz, jak mam ci pomóc, co ciebie ucieszy dzisiaj, a nie co mnie ucieszy. To jest jakby konkluzja z tej historii. Teraz mamy strofę 48. Uczniom o czystych intencjach, którzy przyjęli schronienie w trzech, daj ten tekst o podążaniu za guru, aby mogli praktykować jego recytację. W sanskryckim komentarzu
ci uczniowie o czystych intencjach. Intencje tutaj znaczy, że te intencje nie są splamione jakby osobistymi, nieczystymi motywacjami. Więc ich motywacja jest bardzo jasna i czysta. Tak? Oczywiście, jak dobrze wiemy, że motywacja zawsze jest kluczowa, tak? Że ona powinna być wolna od 8 światowych darm, o 8 samsarycznych darm, czyli mówimy tutaj o uczniach, którzy chcą tylko praktykować darmę, którzy chcą tylko tym zainteresowani i oni już przyjęli schronienie w trzech, czyli w Buddzie, Dharmie i Sandze. Czyli są to osoby, które już przyjęły schronienie. I co wtedy? Co wtedy? Wtedy powinniśmy przekazać im ten tekst, przekazać im te nauki, czyli 50 strof o guru. Powinniśmy wyrecytować im i go i powinniśmy poprosić ich, aby praktykowali recytację, aby zapamiętali te nauki najlepiej jak potrafią. Wtedy to oznaczało, że powinni go recytować wciąż i wciąż. To jakby zapamiętywało się poprzez recytację. Komentarz pana Tsongkhapa na ten temat, co mówi? Powinniśmy przekazać, czy to znaczy przekazać? Powinniśmy przekazać ten tekst o tym, jak podążać za guru, ten tekst o oddaniu dla guru. I polecić im, aby go recytowali. Kiedy będą go recytować wciąż i wciąż, to go zapamiętają. W przeszłości, kiedy guru dawał jakieś nauki, to uczeń powtarzał te nauki na głos, jakby recytował je, powtarzał je na głos, recytował je na głos ponownie, po to, żeby je lepiej zapamiętać. Więc żeby go zapamiętać, oni musieli powtarzać sami powtórzyć daną naukę, że dzięki temu nauczyciel sprawdzał, czy oni go dobrze zrozumieli i czy to właściwie go rozumieją, czy właściwie go recytują i wtedy powinni byli go zapamiętać. Powtarzać cały czas, aż zapamiętają. Teraz tutaj dalej mowa jest o przyjęciu schronienia i w czym przyjmujemy schronienie? Przyjmujemy schronienie w trzech klejnotach, w Buddzie, Dharmie i Sandze. I przyjmujemy je z określonymi ślubowaniami schronienia. I wtedy jesteśmy gotowi na rozpoczęcie praktyki mantry i praktyki paramit. Po co to robimy? Po to, i to już jakby o tym już mówi kolejna strofa, mówimy to po to, aby otworzyć ich na prawdziwą dharmę, mantry i otworzyć ich na prawdziwą dharmę.
ngaji lamji nirundu cheba sungpares ngaji lamji nirundu cheba la wangku re sungarwa tire Hindustane ta thambo teleya lam thumungwe gone Dziecyn Trakpak Jalcen w swoim komentarzu do 50 strof o guru na przykład mówił, że kiedy wykonujemy te przygotowania do Abhiszeki, to wtedy uczeń powinien przyjąć schronienie, rozbudzić bodhicittę i następnego ranka, kiedy Abhiszeka została skończona, kiedy otrzymał Abhiszekę, powinniśmy właśnie przekazać im ten tekst o 50 strofach o guru. Natomiast Naropa mówił coś innego. To znaczy Naropa tłumaczył to tak, że 50 stref o guru powinno być nauczane, zanim uczeń otrzyma jakąś abhiszekę, zanim wejdzie na ścieżkę Vajrayany. Czyli kiedy już uczeń przyjął schronienie, przyjął ślubowania pratimokszy, ślubowania bodhisattwy, i przyszedł czas na to, aby wkroczył na ścieżkę Vajrayany, aby otrzymał jakąś abhiszekę, to zanim ją otrzymał, nauczyciel powinien przekazać mu właśnie 50 strof o guru oraz pouczyć o tych głównych ślubowaniach, jakie trzeba utrzymywać w Vajrayanie, o głównych samaya, o tych 12 jakby korzeniach upadku. Naropa mówił, że te nauki mistrz powinien przekazać uczniowi, kiedy już jest jakby oczywiste, kiedy widać wyraźnie, że uczeń i nauczyciel mają odpowiednią więź, że ta więź jest na tyle dobra i na tyle mocna, że faktycznie nauczyciel będzie mógł przeprowadzić danego ucznia przez ścieżkę Vajrayany. I kiedy ta więź jest oczywista, kiedy oni się nawzajem jakby sprawdzili, zobaczyli, że ta więź faktycznie istnieje, to wtedy trzeba przekazać ten tekst, pouczyć ucznia o tym, o pouczeniach tych tekstów, sprawdzić, czy on te wszystkie nauki akceptuje, czy akceptuje utrzymywanie 12 tych głównych ślubowań samaya i wtedy dopiero przekazać im abhiszekę i pouczenia dotyczące Vajrayany. Więc nawet w różnych komentarzach mówi się o tym, że to powinno być wtedy na przykład konkretnie, tak, że kiedy lama mu robi przygotowanie do abhiszeki, to wtedy powinien udzielić schronienia, udzielić ślubowań pratimokszy i bodhisattwy, powinien sprawdzić, czy uczeń rozwinął bodhicittę i tak dalej. I potem uczyć o tym tekście, a potem udzielić abhiszeki, tak? Bardzo ważne, tak czy inaczej podkreśla się to, że powinniśmy uczyć o tym tekście wtedy, kiedy widzimy, że więź pomiędzy guru a uczniem istnieje i że istnieje właśnie szansa na to, że ten uczeń faktycznie będzie w stanie podążać ścieżką Vajrayany, będzie w stanie z wiarą polegać na danym nauczycielu. Lord Panco Kappa również zwrócił uwagę na pewną wątpliwość, że można się zastanawiać, czy jakby jest, że skoro 50 strof o guru należy do tradycji Vajrayany, to czy dobrze jest nauczać go, zanim ktoś otrzyma abhiszekę, czyli zanim wkroczy na ścieżkę Vajrayany, bo przecież to jest tajemny tekst, to jest tekst dotyczący Vajrayany.
napisany, ale Tsongkhapa wyjaśniał, że akurat w tym tekście 50 strof o guru te wszystkie uwagi dotyczące tajemnej mantry są bardzo ogólne. I że one dotyczą i sutr, i tantr, że nie ma w nich zbyt wielu tajemnych nauk, że one są napisane w taki skondensowany, jakby bardzo skondensowany sposób, mimo że przedstawiają nauki zawarte w tantrach, jakby nie ujawniają zbyt wielu tajemnych nauk. Więc ten tekst jest bezpiecznie można nauczać tego tekstu, zanim ktoś otrzyma pierwszą abhishekę, zanim wkroczy na ścieżkę Vajrayana. Oczywiście, zanim guru udzieli abhiszeki jakiemuś uczniowi, to powinien sprawdzić danego ucznia, czy on jest faktycznie właściwym naczyniem dla otrzymania takiej abhiszeki. Czasami jest tak, że przed jakąś abhiszeką, zanim otrzymamy jakąś abhiszekę, to wykonuje się pewne takie większe przygotowanie i wtedy wszyscy uczestnicy tej mającej nastąpić abhiszeki powinni wykonywać jakieś wizualizacje, mantry i tak dalej. Więc czasami zdarza się tak, że wizualizujemy coś, mówimy jakieś mantry, zanim otrzymamy abhiszekę. I Tsongkhapa mówi, że tutaj to jest właśnie podobna sytuacja z tym tekstem. Że czasami tego rodzaju praktyki czy tego rodzaju wyjaśnienia się stosuje, aby usunąć pewne przeszkody, aby zapobiec pewnym błędom i wtedy to jest wskazane. Dzisiaj, w dzisiejszych czasach, pewni naukowcy na przykład studiują jakieś teksty, nie mają intencji jakby w ogóle praktykowania danych praktyk Vajrayana, ale studiują te teksty tak czy inaczej. I to nie jest jakby zbyt dobre. Tajemną mantrę powinni studiować te osoby, które mają intencję, aby te praktyki wprowadzać w życie, które mają intencję, aby je praktykować teraz czy w przyszłości, ale intencja musi tam taka być. Dalej Acharya Jinadeva też mówił o tym, że 50 strof o guru to jest taka jakby kwintesencja nauk dotyczących oddania dla guru, tego jak podążać za guru. To jest taka kwintesencja zebrana z różnych tantr, z różnych innych tekstów i rozpoznać ich, zrozumieć ich znaczenie. Inaczej, jak nie będziemy wiedzieli, musimy mieć pełną jasność, czy zanim wejdziemy na ścieżkę Vajrayamy, czy jesteśmy faktycznie w stanie w ten sposób służyć guru, czy jesteśmy w stanie rozwinąć tego rodzaju postawę w sobie? Był taki mistrz Siodraka Varma, który stworzył taką kwintesencję wszystkich jakby yoga tantry. I on jakby też podkreślał, że 50 strof o guru to jest taka kwintesencja różnych zaleceń czy różnych nauk dotyczących tego, jak służyć guru, jak rozwijać oddanie dla guru, jak okazywać szacunek dla guru, nauczanych w różnych tantrach, w różnych komentarzach i po prostu autor tego
tekstu, zebrał te wszystkie informacje w jednym krótkim tekście, który jest łatwy do zrozumienia i dobrze jest studiować ten tekst, zanim się otrzyma pierwszą Abhishekę, zanim się wejdzie na ścieżkę Vajrayany i zanim się zacznie utrzymywać Samaya i tak dalej. Jest również inny tekst Jnanadevy, że zanim wejdziemy na ścieżkę Vajrayany, musimy zrozumieć, musimy nauczyć się 50 strof o guru oraz powinniśmy nauczyć się tych korzeni upadku tantr, czyli tych głównych ślubowań, które trzeba utrzymywać na ścieżce Vajrayany. Gampopa również to samo, przepraszam, Gampopa, dobrze, Gampopa również to samo mówił Dusum Khenpo. Gampopa mówił nawet, że mistrz, który nie przekazuje tego rodzaju informacji, tego rodzaju nauk swoim uczniom, popełnia błąd, że sam wtedy jakby łamie swoje ślubowania tantryczne. Musi się jakby nauczyciel upewnić, że uczeń jest na wejście na ścieżkę Vajrayany gotowy. Więc o tym mówią różne teksty, tak jak mówiłem. I indyjskie komentarze. Natomiast Gampopa, oczywiście nie tylko Gampopa nauczał o tym, ale Gampopa jestem jakby bliski, jest prorocem Kadziu. I istnieje taki tekst, przedstawiający zestaw różnych pytań i odpowiedzi i w tym tekście Dusum Khenpo pytał Gampopę, czym jest tajemna mantra. Na co Gampopa odpowiadał, jaka jest ścieżka tajemnej mantry. Po pierwsze, aby doprowadzić do dojrzałości niedojrzałe, udziel Abhisheki. Poprzez Abhishekę wazy, ciało, mowa i umysł powstają jako ciało, mowa i umysł bóstwa. 5 splamień powstaje jako 5 mądrości. Odosobnienie ciała jest osiągnięte. Tajemna Abhisheka powoduje, że powstaje szczęśliwość. Odosobnienie mowy jest osiągnięcie. Poprzez Abhishekę mądrości prajni powstaje nieskażona szczęśliwość. Uodosobnienie umysłu zostaje osiągnięte. Myśl czwartego cennego słowa Abhisheka, pustka umysłu Dharmakaya zostaje uwolniona od wszelkiego intelektualizowania i osiąga się kajem wielkiej szczęśliwości. Mądrość przestrzeni dharmy. Następnie Gampopa mówił, słucha się o korzeniach upadku i 50 strofach o guru. Więc Gampopa podkreślał, że dobrze, więc tutaj Gampopa mówił o tym, że powinno się ich nauczać po Abhishece, jakby Gampopa mówił, że jeżeli chcemy przekazać informacje o obu tych rzeczach, o 50 strofach guru i o korzeniach upadku, to dobrze jest nauczać tego po Abhishece, natomiast w przeciwnym razie możemy 50 strof o guru nauczać przed Abhisheką, w ten sposób. A potem dopiero przekazać wszystkie nauki dotyczące nadi, prany, bindu i tak dalej, i tak dalej. Więc takie nauki Gampopa przekazał Dusum Khenpo. Jest również taki tekst Pamodrukpy zatytułowany Cenna lampa.
po tym, jak przekazałeś Abiszekę, cztery elementy jakby Abiszeki, wtedy nauczaj 50 strof o guru i 14 korzeni upadku. 냠에 답을 냠에 가보바다 난다는 디 초기세 Więc, 일단 지리나 거든요 więc o tym nauczali Gampopa i Pamodrupa. 라망을 줘봐도 저도 주실로 써봐 진행시하고 아들 계신 분이 뭐 송도와 I oni również podkreślali, jakby, jak ważny, jak cenny jest ten tekst. To jakby też jakby pokazuje, jak ważny był ten tekst i pokazuje też to, że w naszej linii ten tekst był studiowany i nauczany od bardzo, bardzo dawna. Pojawiło się też sporo komentarzy. Najwcześniejszym komentarzem do tego tekstu w naszej tradycji był najprawdopodobniej napisany przez Noksie Dorje. Być może, że to był uczeń siódmego Karmapy i Karmy Kęciena. Wiemy o tym, że siódmy Karmapa i jego uczeń Karma Kęcien czytali ten komentarz, ale ten komentarz już nie istnieje. Dobrze by było go kiedyś znaleźć, dobrze by było go gdzieś odnaleźć, może jeszcze gdzieś się zachował. Na razie go nie znamy. Również Kęcien również na przykład wspomina się o tym, że Pamodrupa napisał komentarz do tego tekstu, ale my już tego komentarza nie mamy, nie znamy. Dobrze by było, to kolejny komentarz, który dobrze by było znaleźć, ale są wzmianki o tym komentarzu w innych tekstach. Potem był Gyatynpa, który najprawdopodobniej był uczniem siódmego Karmapy Ciedraka Gyatso. I to był taki komentarz, który jakby komentował różne teksty, na przykład główne właśnie to był komentarz do 50 strof o guru, razem z komentarzem do 20 strof o ślubowaniach, do tekstu mówiącego o głównych ślubowaniach Vajrayany. I ja ten tekst widziałem. Ten tekst przetrwał i dostałem ten komentarz. Następnie jest kolejny komentarz Babila i Mahasiddhi Ringrepy, który również zaginął i trzeba go odnaleźć. Potem będą zapiski, czyli jakby takie notatki na teksta, które wokół tego tekstu zapisał siódmy Karmapa Ciedraka Gyatso. To są jego ręczne jakby takie zapiski na tekście, które przetrwały i później Jamku Kontrol Rudotaje napisał na ich podstawie modlitwę, więc ta modlitwa Jamgona Kontrola jest jakby też jakby jeszcze większym podsumowaniem tych 50 strof o gór. Więc to są teksty, które ja znam. Dodatkowo są jeszcze oczywiście komentarze innych tradycji, na przykład Drakpa Gyaltsena, Drogyna Ciepaka. Najbardziej znanym komentarzem do tego tekstu jest komentarz pana Tsongkhapy, który zatytułowany Spełnianie wszystkich życzeń uczniów. Jest też komentarz Tsarciena, są też komentarze praojców Sakya. Wygląda na to, że właśnie w szkole Gelug powstało najwięcej komentarzy do tego tekstu.
I głównie jakby one bazują na tym komentarzu Tsongkhapy. lama ngabshu shung de lab goya de ta tangi kong shu sin bar ta dumsi ge sor de ya je zong ba chi bi ge Dlaczego powinniśmy, właśnie Tsongkhapa w swoim komentarzu mówił o tym, dlaczego powinniśmy studiować ten tekst. I on pisał w ten sposób, bez względu na to, którym pojazdem kroczą, od samego początku w wielu tekstach naucza się, że droga podążania za guru jest ważna, w szczególności wszystkie osiągnięcia praktykujących Vajrayanę pochodzą od guru, jak to jest powiedziane w wielu tantrach. Tak więc korzeniem ścieżki jest ścieżka podążania za mistrzem Vajry, a tego nie można nauczyć się w kilka sesji guru jogi. Dlatego włóż wielki wysiłek w naukę znaczenia tego tekstu. Kiedy już się go nauczysz, musisz zastosować uważność i świadomość i przestrzegać zasad ustanowionych przez Vajradharę. One określają, czy dobrze służysz guru, czy nie, czy we właściwy sposób podążasz za guru, czy nie. Weźmy na przykład guru jogę 4,5 dnia, czy jakąś inną guru jogę, to to się nijak ma do tego, tego się nie da, oddania do góry nie da się nauczyć wykonując kilka sesji takiej guru jogi. Bardzo ważne jest, aby nauczyć się tych zasad opisanych przez Vajradharę i dzięki temu będziemy popełniać mniej błędów. Dalej Tsongkhapa mówi, jeśli to zrobisz, błędy będą się pojawiać, będą się zmniejszać, a żałując naruszeń tych zasad, będziesz chciał je naprawić. Tak więc w tym życiu lub w innym, bez długiego oczekania, staniesz się biegły w podążaniu za duchowym przyjacielem i zyskasz zdolność do praktykowania tego, jak zrobili to młodzi Sudana i bohater Sadrapudripa. Teraz przechodzimy do kolejnej, przedostatniej strofy, czyli strofy 49. Potem daj im mantry i inne, aby otworzyć ich na prawdziwą dharmę. I każ im czytać i zapamiętać 14 korzeni upadku Samaya. Tu jest rozbicie tej strofy. Więc mantry to są... W sanskryckim komentarzu objaśnia się wszystkie te słowa po kolei, potem daj im mantrę i inny, więc mantry tu chodzi o abhishekę i również wszystkie te rzeczy typu mantry, mundry, recytacje i tak dalej, czyli wszystkie instrukcje do praktyki po prostu. A tutaj, prawdziwa dharma, co to znaczy tutaj prawdziwa dharma? To jest dharma wielkiego pojazdu, czyli dharma Vajrayany. Otworzyć ich na dharmę chodzi o to, żeby uczynić ich odpowiednim naczyniem dla tych nauk. Że jakby studiujemy ten tekst, aby stać się takim naczyniem właśnie. Potem ta strofa mówi o głównych ślubowaniach Samai, czyli o tych korzeniach upadku, które będą największymi jakby błędami na naszej ścieżce. Jakby dopuszczając się tych korzeni upadku, możemy skończyć w piekle, możemy odrodzić się w piekle. Głównie o to chodzi. Dlatego one są nazywane takimi korzeniami upadku, bo upadniemy do piekieł. Czym zatem są te korzenie upadku? To są jakby dwa razy krytykowanie mistrza, łamanie nakazów tatagatów, obrażanie swojego vajrarodzeństwa, porzucanie czujących istot, rezygnowanie z zobowiązań bodhicitti, odrzucanie dharmy, nauczanie tajemnej dharmy czujących istot, które nie są na to gotowe, złe traktowanie swego ciała,
wątpienie w naturalną, czystą dharmę, zaprzyjaźnianie się ze złymi ludźmi, poglądy eternalistyczne i nihilistyczne, wytrącanie z równowagi istot obdarzonych wiarą, nieprzestrzeganie samaja i poniżanie kobiet, które z natury są czyste. Więc komentarze mówią, że powinniśmy jakby prosić naszych uczniów, aby uczyli się tych wszystkich korzeni upadku i aby je zapamiętali, aby nauczyli się ich na pamięć. Pan Tsongkhapa na przykład mówił, że aby otworzyć, że uczymy się tych wszystkich rzeczy, uczymy się tych wszystkich rzeczy opisanych w tym tekście, nauczamy tego tekstu po to, aby otworzyć uczniów na prawdziwą dharmę. Pan Tsongkhapa jakby też wyjaśnia, czym jest słowo mantra, bo tutaj jest otworzyć na mantrę i prawdziwą dharmę, tak? Czyli on tu omawia to, czym jest słowo mantra, czyli taki strażnik umysłu, ochrona umysłu, tak? Można tak powiedzieć. Czyli guru powinien nas nauczyć, czym są główne ślubowania samaja. Zanim osiągniemy I w zasadzie mówi się, że 50 strofogórów można nauczać przed Abhisheką, natomiast ślubowań samaja powinno się nauczać po Abhishece. Nie powinno się o nich mówić, zanim ktoś nie wkroczy na ścieżkę Vajrayany. Mówi się tutaj również o tym jakby w tekście, że powinniśmy i każ im czytać i zapamiętać, czyli chodzi o to, że tych korzeni upadku powinniśmy się nauczyć na pamięć i powinniśmy zawsze uważnie ich przestrzegać. Kiedy przyjmujemy na przykład w Bodhisattva Avacharyatarze mówi się, że pierwszą rzeczą, którą powinniśmy studiować, kiedy przyjmiemy ślubowania, jest sutra opowiadająca właśnie o tych ślubowaniach. Tak, żebyśmy wiedzieli dokładnie, jakich ślubowań przestrzegać, czego nie robić po przyjęciu tych ślubowań. Teraz jest ostatnia, czyli taka konkluzja wszystkich tych nauk. Dzięki nieskończonej zasłudze, jaką stworzyłem poprzez napisanie tego tekstu, który bezbłędnie powiększa pożytek wszystkich uczniów podążających za guru, aby każda istota szybko została zwycięzcą. Więc to jest oczywiście dedykacja zasługi, czyli czyli te nauki opowiadające o tym, jak służyć guru, które zostały przedstawione w tekście 50 strofoguru, powiększają doskonałość, czy też powiększają zasługę wszystkich uczniów. Czasami tutaj w sanskrycie użyto słowa sattva, to mogą być uczniowie, ale też czasami było przetłumaczone jako istoty. Czyli wtedy rozumie się to w ten sposób, że ponieważ uczy się tego osoby, które chcą przynosić pożytek istotom, aby robili to w sposób doskonały, uczy się tego tekstu, więc to w pośredni sposób przynosi pożytek wszystkim istotom, nie tylko uczniom. Tak?
Więc cała ta zasługa, jaką stworzyłem, tworząc ten tekst, aby, abym wszystkich uczniów, aby każda istota została zwycięzcą. Więc digli gewe sangi chomden degi gomba nyudo tobar kyochi saji da tlishi do. zwycięstwo to znaczy, że zwyciężyliśmy nad swoimi błędami, zwyciężyliśmy nad swoimi spramieniami. Komentarz pana Tsongkhapy jakby w ten sposób to też interpretuje. I czyli znowu mówimy o wielkiej zasłudze zgromadzonej poprzez napisanie tego tekstu, którą autor dedykuje wszystkim istotom, a w szczególności jakby uczniom, którzy będą te zasady praktykowali, wprowadzali w życie. Więc to jest jakby tyle na ten temat. Więc to było zakończenie tego tekstu, zakończenie naszych nauk. Pytanie jest o lung. Lung otrzymałem od Jego Świątobliwości Dalaj Lamy. Myślę, że kilka razy otrzymałem lung do tego tekstu od Jego Świątobliwości Dalaj Lamu i myślę, że teraz mogę udzielić wam tego lungu. Yargedo guru benja wangshiga begedo la mangavjeba jumdede doji samala chaz pode doji sembene do gyjo bala me shogi be merji doji ne de bala jumi gywa ne so do doji ba de ne be nge ba ongur chodo doji lobe na ne de shin chujunji den gavjo be de zumde ne ngja do chodo de be de zum me gyngor me do je de me de ba la ma yingu xiaola jiwei shangyo qinba auna ne sobo lanji dime baba wanji chuden la zon dina tamche la zon dina dushu zibe le ja deda bada danga tuengi chawa la so nyingur dushu gungi jingi gun sha de chacha tamba mille ba lama tana lama da tsumbar tamzi nyamchewe bawe tambro lobe da lome zhewa tambro zhe londen lome lamra ne nyingji minji chola du kenshin cha la madam da jomda jebra mijawa denshin tuyla lore de shenten chang la yu gyu me ngāda yugi jawāshi inzir deshi tenshioki tīngi chūne yōngsōshi kīngur dhīwe lēlāki ngāshē bāyi jawāshi rabdu shīshē wāngu tū tīndrēn guwa nā samshē dā lōmar chūne nye nāni sāngkē tamchī nye bēni tēne dādu dungē tō lōbēn lāni mē bādi yamdā sēwē nē namdā duyandā rimdā tūnum mōngzhēn tēne chīwar ki gēbō mē dā rūdō dā chūdā khanru gumbu dā duyandā lōngzhēn nām ki sēni simjē nyāwarandō nāmyān lōbēn tāga nō kundu simchūg mīchā de khādi mōngbē chēkiru nyāwā ngē bā sēbar ki nāmyā lā sō jīgru nyāwā tēbā kāyīng bā lōbēn lāni mē bā tēne nē bā yāngdā shē tēwēn bē bā tamshē ki dōshī lōbēn lōrī shē gēwā rābdō mīchōng bā nāmyā mē bā mīchā wō lāma tāni kūchī jēsū tīmbar jīmbar shē tēne rīmsā nē bā nām chīshīn chōngwa mīngyūr rō rāngā tamshē lōbēn jīmīn būdā chōngwa dā rāsō kī kia tēnshā 롱주 여와 매지고 간절 개발 체안에 참여 바라는 얘가 상계인게 전되나 체딩이라 대화지 다도랑 그 담스 다도 디신시 버치 다도 라말라 민데네 상계군들은 미센데 되는 대바이 중세 이용 하나가 신도 개발 주변이 대단되는 라마르지 디신 상계 탐절 다도 지문이도 디신 상계 사람 사이인데 활용으로 저도기 대외로만 인지도 주름서 배에 되는 로변단에 도시 타대 받는 미다고 최대신의 딩지비 주만 고버 미잖아. 함다 되는 샴보스 고미자와 메조 로르 샴보 가슴이 라메카는 베링이 르고이니 미뉴제라 쓰기데 라말레는 우르도 토리단의 대화도 대변 배와 탐지기 라메카는 담이지.
라메 전에 소지 라메 두와 라마시 대에 거는 녀시도 냐버샤가 다도서 매den도 동원로다 주도로다 장바다 电了刚就 개버는 냐 라샤니어를 미저 라마타네 라마 녀단 두고는 미저 다도 대에 샤와 단계 비숨 서버지 치말라서 도와다 电了刚就 경원 차다 저거 마다 라멘도 미저 양라니에다 가다도 로다로 뭐 미저 담기 저 마보는 태베니 그렇도 미저 뒤디 电了당와다 구베이는 도버지 체주지제 람도니 고아도는 뒤르죠 소변기는 통주는 로드데 리주다 까와라서 때미저 소미세네 다미저 깜버주도 리주다 뒤다 녀와 라서바 차는 건도 저외제 대신 타는 지들자 대 천주면에는 민들 생각 됨베자 현다 구베 구버 자외지 개버지는 지게 라마라네 가자주 가시 지지 제제라 테마자시 미잉바 라메고 아니버지 구다 루바 라서바 라베 칸은 가버 자와시는 자바이 쓰다게는 데버지 듀도 투와는 도과다 그소 수지 담바다 비주 테마자와이 예소되라 수송도 인구저바 탐제는 인행하게 매버쳐 완전 지신 담바에 방마사베 수네 지고라서 자와군 기고라서 자와군 때베디도 방와체 셈 텐데 자와는 다 랑가 다란 도와제 라메 긴고 지시도 로마디도 체바는 유들 라마네바는 제만나와 미저 제소를 지도바 대군 라마남라 위 대 따발라네 신달라니 지드르샤 라메 로마 로마라미 로마 라메 듀도미 인구로 다다 당와다 차소체바 도버차 로벨라니 컴퓨터 라메기안의 강자와 대라 뒤디 라니 로다데베 라워차 템바제메 규바다 랑군제 라즈 빈게 란제 랜데바 가요 핀수 도버차 나외 라메 차왈라 뒤디 제마나와야 까바는 제시게 게심데라 딩미준 드마 마와 지시고 라마게제 근인제 미예치고 바와니 대다데라 베르지 로빈 무르 로빈 제나시 도진즈메 니소 시행거 보탐지 라마요소 니에버지 사바타브 로마는 구조섬을 잡서라 라메제스 주관의 카드 샤와 짐버차 대내가서 집에 담주녀도 전에서 사회동을 주신 라던 집은이도 대다를 라메지주 로마의 멀리핑기 주민디 집에 개와사에다가 지서버 대내 조금 유도 계규지 라마가 주바 로벤시 뭐 땅에 잡아 조서 야가르기 캠보 빼마가라 와르마다 휴신기 로서 gelaurin 제사비 규진 휴대된 라바바오 라소 나가다 라망을 주바데 문에 세빈다 로숨지 제고 메로삼 전송 로숨지 토조 메로삼 전송 Na początku myślałam, że zajmie to 3 lata, ale zdołaliśmy to zrobić w 2 lata, znaczy w dwie wiosny. To nie jest taki długi tekst. Więc myślę, że to nie jest taki długi tekst, więc 3 lata chyba byłoby za dużo, więc te 2 wiosny wystarczyły i to bardzo dobrze. W przyszłości, tak jak powiedziałem, jak mówi się w tekście na końcu, powinniśmy wszyscy znać główne samaja, główne zasady samaja i dlatego myślę, że kolejnym tekstem, który powinniśmy przestudiować, będzie Ocean Samaya trzeciego Karmapy Rangjunga Dorje. Oczywiście jest wiele tekstów, które mówią o ślubowaniach Samaya, ale to jest najważniejszy tekst w naszej tradycji. Musimy dbać o naszą tradycję i jeżeli my nie będziemy ich studiować, to kto będzie je studiował? Więc musimy studiować, więc jeżeli mamy taką możliwość, że jest jakiś tekst w naszej tradycji, który pasuje jakby do tematu nauk, to powinniśmy z niego korzystać, więc podczas kolejnych nauk wiosennych, czyli podczas Arya Kshema, musimy zdecydować razem, kiedy to się odbędzie, kiedy się teraz Arya Kshema odbędzie, jak to będzie wyglądało. Powiedziałem sporo na temat tego tekstu 50 stop w góru. Kiedy mamy obecnie to nie jest tak, że nie ma odpowiednich lamów, że nie ma odpowiednich mistrzów opisanych takich, jak opisuje ten tekst. Są autentyczni guru wśród nas. Nawet teraz. Więc oni są jakby takim
doskonałym jakby obiektem, który pozwala nam gromadzić bardzo dużą zasługę, ponieważ tacy guru są obecni. I powinniśmy im służyć w tym życiu. W ten sposób przyniesiemy pożytek sobie. Jeżeli nie będziemy im służyć, to tak jakbyśmy dotarli do wyspy pełnej klejnotów i wrócili z niej z pustymi rękami. Powinniśmy Oczywiście nie możemy wypełnić dokładnie dosłownie wszystkich zaleceń opisanych w tym tekście. Oczywiście świat w starożytnych Indiach bardzo zmienił się od starożytnych Indii. Dzisiaj wygląda nieco inaczej i są inne sposoby, aby służyć guru i inna kultura służenia tego guru, ale powinniśmy wiedzieć o tym, jak to wyglądało kiedyś i jakie są jak wyglądają te kluczowe zalecenia. Jeżeli będziemy czytać ten tekst, rozumiejąc te kluczowe zalecenie, to studiowanie tego tekstu przyniesie nam wielki pożytek. Będziemy wiedzieć, jak korzystać z tej wspaniałej szansy, że ci wspaniali guru są wśród nas i że możemy im w doskonały sposób służyć i gromadzić doskonałą zasługę i tak dalej. Nawet w naszej szkole tak pokadziu przykłada się wielką wagę do tego tekstu. Jest wiele dowodów ku temu. 8 karmapy, 9 karmapa, 7 karmapa. Oni wszyscy zwracali uwagę na ten tekst. I studiowali ten tekst, studiowali również komentarze do ślubowań Samaja, więc to nie jest tak, że ja postanowiłem zwrócić wam uwagę na ten tekst bez powodu. To jest tekst, który powinien być studiowany w naszej tradycji. To nie jest tak, że to jest takie moje widzimisię. To jakby przywracamy tradycję, która kiedyś była ważna w naszej szkole i powinna być dla nas również ważna. Powinniśmy o tym pamiętać. Teraz będzie ofiarowanie mandali.